jätkame tänast ülekannet . viimane mäng , mida me üle kanname ja vastakuti on siis Vladimir Ivanov ja Mattias Siimar . Mattias Siimar servimas . ja seis on 30-30. Esimene game siis käimas ja esimene finalist on Alexela Mastersil selgunud , nimelt äsja lõppenud poolfinaalis võitis Anton Pavlov Kristjan Röfver Robin Lettenbergi 6-3, 7-5. Teises setis seal väike intriig oli ja mänginuks ehk paaril otsustaval hetkel Lettenberg veidi paremini oleks võinud minna , no vähemasti tiebreak'i küll teine sett , aga paraku nii ei juhtunud . ja Pavlov ootab finaalis vastast ja nüüd läks out'i Siimari löök , tagakäelöök ning 30-40 kohe esimeses skeemis murdab pall Ivanovil . nagu näete , Siimar on vasakukäeline , et just selle teise kasti serv on tõrjujale paremakäelisele eriti mugav . võrgupuude oli jah , muidu oli küll kindlalt sees see pall . siis on arusaadav . Auti lõige , Ivanovi lõige ja mäng tasa . Edu Siimaril . see oli veidi pikaks , eks . ja Ivanovi tõrje kindlalt out'i ning noh , oli murdepall küll Ivanovil , aga esimese game'i Siimar hoiab oma servi ning läks juhtima 1-0 . usutavasti jah , see mäng tuleb siin veidi kvaliteetsem kui eelmine . noh , favoriit on loomulikult Vladimir Ivanov , kes on momendil maailma 407. reket , see aasta võitnud ka 2 ITF Futures turniiri , ühe nendest suvel ka Tallinnas , teise Venemaal , nii et tegemist on ikkagi mängijaga , kes on ka rahvusvahelisel areenil , omab palju kogemust ja ka 27-aastane , aga noh , momendil see kogemus ei aita , et topeltviga 0-15 . Mattias Siimar on alles 16-aastane , lootust on ta Eesti noormängija , kellel on sellest aastast ka siis ATP punktid olemas , need ta saavutas siis Tallinnas Pahv Openil mõni nädal tagasi , alistades Hispaania mängijat , kes muideks Arena Valdo , kes on olnud maailmas 353. reket , kui nüüd mälu ei peta . sealt teenis oma esimesed ATP punktid . Tõrjeaut ja 30-15 .
30 saan . noh , Ivanov ilmne favoriit siin mängus ei ole veel korralikult mängu küll sisse elanud , et seda on näha tema kehahoiakust ja liigutustest . tennises on jah , häälestus on väga olulisel kohal nagu üldse spordis . olles sa nii suur favoriit kui tahes , ikkagi pead keskenduma mängule .30. Terjauti ja Ivanov hoiab oma servi ning seis on 1-1. Masters turniire analoogsel kujul hakati pidama alates 2006. aastast . traditsioon on püsinud , aastaid on see nüüd olnud Alexela Mastersi nime all . Serv ja no vasaku käli serv teise kasti on efektiivne . ja Mattias Siimaril tegelikult , kui serv jookseb , esimese serv jookseb , siis ta täna täitsa tõsist vastupanu osutada Ivanovile . 30-0 . Tõenäoliselt muutis oma otsust . oskagi öelda , nagu väga kerge viga . nelikümmend 15 . siin ei olnud mingit probleemi Ivanovil selles punktis ja 40-30 . ilusti tõrjutud pall ja tuli Ivanovil õnne . ja edu Ivanovile niisugusel pahal hetkel Siimari jaoks . see võrgu trips tuli . mäng on mäng . natuke hea servi ässa . mäng tasa . ei jäetud midagi juhushooleks .
niimoodi Siimer võtabki geimi ja või vabandust , edu Siimeril , mitte geimi veel , nüüd on tal võimalus geim võita . ma ei tea , kiirustasime praegu . Näitas jah . Ja nüüd Ivanov mängis väga kindlalt . jäi tuju vanu veel . nagu õpikus jah . et oli võib-olla natuke õnne ka . Siim oli ühtepidi , et oli võrgutrips , aga no samas Ivanov jõudis seal palli nii ilusti . täpselt mängitud . ei hakanud liigselt rabelema , rahulikult vaatas olukorra ja üle ja viimane pall oli ilusti löödud , mäng tasa . nüüd pall ei veerenud üle võrgu ja nüüd on edu Siimaril . hästi mängitud Siimari poolt , väga hästi mängitud . näitas just sellist mängu , mis ta näitas Pahv Openil Tallinnas väga ilusti . ja 2-1 juhib ta . esimeses setis . ja oli küll viga jah . teine serv uuesti .
põhimõtteliselt pall lihtsalt üle lüüa . oli täitsa tühi ja lasi natuke liiga madalaks selle , siis ei tabanud ka puhtalt . ebapuhas tabamine ning pall out'i ja . viisteist tasa . tuleb ka Ivanovile ette selliseid vigu , nüüd kindel see hea serv . 30-15. ja hea tõrje , hea sügav tõrje oli . ei olnud Ivanov , ei grupeerinud ümber ja ma ei tea , kas tundus talle algul , et see tõrje läheb out'i . nii see juhtunud . korralik serv ja 40-30. ja see oli võimalik , täitsa mängitav pall oli Siimaril , ei olnud seal midagi . aga paraku eksis vollega ja seis on 2-2. parem õnne korral oleks võinud siin täitsa murdepallidki tekkida selles skeemis . Palli läbi , tundub nii , et lasi palli läbi ja lootas , et see läheb külje pealt out'i , aga ei kindlalt sisse ning 0-15. Nõrkuse hetk Siimaril . esimest servist sõltub väga palju Siimari mänge ja tegelikult noh , Ivanovi mäng ka , aga võib-olla siin Eesti tasemel mängides ei ole see veel nii hull probleem , aga Siimari mäng kindlasti väga-väga palju oleneb sellest . ei no see on ikka nagu lootusetu see . ei tea , miks ta seda proovis , vähemalt ütleme , kui selline mõtegi oli , siis sooritus oli väga lohakas . ja 0-43 murdepalli järjestikust murdepalli Ivanovile , see teeb selles game'is olukorra Siimarile väga-väga raskeks . viga ja nii murrabki Ivanov Siimari servi ning asub juhtima 3-2.
väga kahtlane pall tagajoone peal , aga noh , mis teha , selline otsus ja 15-0. Täss 30-0. Alla Jääsärk. 30-0 või vabandust 40-0. Jah , 40-0 löökauti , nüüd topeltviga . edu on nüüd sulanud vaid ühe punkti siis eduks praegu . põhimõtteliselt Ivanovil piisab seti võiduks hoida oma servi . korralik esimesel võimaldab tal ikkagi see game ära võtta 4-2. Ja naiste turniiril hakkab ka mäng pihta . Jana Kusavkova . Aga seal on toimunud tõenäoliselt muutus , kuna Birgit Purk tõenäoliselt on vigastatud . ja tema asemel tuleb Elisa Maikoonik platsile , nagu Mastersil on tavaks , et kui on alati varumängija . eile tõesti Birgit Purk kaotas Valeria Korlatšile üllatavalt kindlalt , et see tundus veidike võib-olla ebaloogiline , kuid samas me teame , et Korlaš võitis täna . nii , Julius Skripkinit ja nüüd näeme ja Ivanov ilusti jooksis pallini ja ilus , ilus punkt 15-0. jah , saame kordusest vaadata seda ilusat punkti . ja 15-40 ning järjekordsed murdepallid Ivanovil . ja kui kahe breigiga ees on , siis ei ole siin esimeses setis küll suurt . loota enam ja siin oli laa , aga nüüd väga hea see väss . kolmkümmend , 40 .
ei , vabandust , jah , siin me eksisime . et ja naiste mäng . tegelikult on võib-olla tegemist ka noorte klassi Mastersiga hoopis , et ei ole informatsiooni meil täpselt , mis nüüd naiste turniiriga toimub . anname kindlasti seda teile teada . nii et oli küll kaks murdepalli Ivanovil . ei õnnestunud tal teistkordselt Siimari servi murda ning edu on 4-3 . väga ootamatult see game oli täiesti esimene osa sellest game'ist oli täiesti erinev game'i teisest poolest . nii palju informatsiooniks Davis Cupi finaalis , kus mängib Šveits ja Prantsusmaa , mängitakse Lillis Prantsusmaal . prantslased kasutavad koduseinte eelist , siis esimeses mängus teatavasti Stanislas Wawrinka võitis Geoffrey Tsongat neljas setis ja viis Šveitsi juhtima 1-0 , siis nüüd teises mängus on Kael Monfils näitamas väga head mängu . kõik statistilised näitajad seal ütlevad seda , et ta on olnud ilmselgelt üle Roger Federerist ja võitnud kaks esimest setti . nii palju Davis Cupi kommentaariks , et jah , šveitslased püüavad siis Davis Cupi võitu , Federeril praktiliselt ainus tiitel , mis tal puudu on , isegi olümpiavõit on olemas , kuigi mitte üksikmängus , aga paarismängus , kusjuures just koos Stanislas Wawrinkaga . ja nüüd Siimari pall võetakse out'i ja . informatsioon oli vale mul naiste turniiri osas . millegipärast on antud siis kõrvalväljak teisteks mängudeks . -40 , et uurime natuke nüüd tulemusi , protokolle . pärast ei ole Jaanu Kusovkova ja Birgit Purgi mängu . hiljemalt siis vähemalt homseks on pilt selge , mis seal naiste turniiril toimumas on . ei tulnud see pall üle .
Colgo il mennello. Vieni che mennello. Tesoro. Ja nyt sille keimis testi lokunus nyt vähän kerran. Märkamatult Ivanovil seit pall. Kuus kolm. Out. 15-0. Ei veerand pall üle, 30-15.
Nikomet vistesti. Jaa, hästi löödud. 1-0. Vanov asus teises setis ette. Esimene set ka talle 6-3. Ja väga hea punkt. Aga Ivanov surus ikka nii nurka Siimari, et selle nurgu pealt oli juba lihtne pall ära paigutada. 0-15. Eks nüüd näis, kas Ivanov paneb tempot juurde. Lihtne viga Ivanovilt, aga tegelikult tal on probleeme just seda laadi pallide löömisega. Varaselt turniiridel pool lühike pall selline, mille peale ta liigub ja siis millegi pärast on tal raskus. Eelgi just tagage pool teil. Aga nüüd eksimus Siimarilt ja 15-30. Nelikümmend on tiimist lahti. Topelt viga ja game Ivanovile 2-0. No nüüd kevasti mängis selle game Siimar. Jaa. 15. Viimene aeg ärgata. No nii, teine serv ei ole nii hea Ivanovil, nüüd tuleb väike paus ka, et suure tõenäosusega. Ja
ei hakata väga riskima , siin tuleb suht pehme serv , vaata mida , mida Siimar ette võtab . jälle ebaõnnestunud see lühike pall . Ivanov üritas nüüd trikitada veidi ja ebaõnnestus 30 tasa . hea lopp oli Siimarilt . Tõrjeauti oli mängitav serv 40-30. Ei pidanud vastu pingele ja Ivanov võtab game ära . ja juhib 3-0 teises setis . Siis kaotusseisus teis 7-0-3 servib Mattias Siimar 15-0. Ja selle keemi Siimar võttis kindlalt ja sai oma esimese keemi teises setis 3-1 Ivanovile.
Onu güven öyle. Kindlalt, väga kindlalt oma servi ja seis on 4-1. Teises setis esimene set ka talle 6-3. Siis tõin. Kolm ja null, äs. Jäi küll. Hea Ivanovi tõrjest jäi Siimar tugeva surve alla, aga suutis vastu pidada. Ja... tõrja. Aga noh, praegu midagi momentil selles keemis, mida kohtlik ei ole Siimaril 40-15. Ja S. No selle keemiel omakorda mängis väga kindlalt Siimar. 4-2 Ivanovile. Thank you.
Kindle tuli juba Novil, et mängus, et lubab endale aeg-ajalt sellist lohakusvigu. No nüüd tuli ilus seal. 40-15. Ivanov juhib teises setis 5-2. Nüüd 15 ja küll nüüd Siimar vaidleb kohtuniku otsusega. Vaatame. Ja see pall tundus sees olevat. Vähemalt kui nüüd kordust vaadata, tundus sees olevat tõesti. Ja isenest Siimaril tõesti väga olulisel hetkel. Viga nüüd on küll 15 tasa, sellepärast et ta on kaotus seisus. Ei ole üldse mingit varu siin nii-öelda oma servi game ära anda. Game'i kaotus praegu võrdubki matchi kaotus. Ja oleme jõudnudki siis sellesse faasi, kus on kaks matšpalli Ivanovil. Noh, ega tõesti enne mängu ei olnud võinud väga arvata, et resultaat võinuks väga teissugune olla, et Ivanov loomulikult on favorit ja selles mängus ja ka reaalselt ka mängupildis näha, et on parem, aga siin olid ikkagi tubli esitus, turniilil jõudmine poolfinaali. Auti ning mäng on läbi saanud, Ivanov võitis Mattias Siimari 6-3, 6-2 ja see tähendab seda, et homses finaalis finaal peaks hakkama mitte varem kui kell 1, aga eks ta enam-vähem sel kellal ka hakkab. Finaalis on Vladimir Ivanov ja tema vastaseks Anton Pavlov. Nii et selles mõttes kaks esimesena asetatud mängijat ka finaali jõudsid. Selles mõttes igati loogiline areng turniiril ja tänaseks me lõpetame ülekande Tere Tennise keskusest. Ülekanded jätkuvad homme kell 11. Nägemist!